Юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра туса ирттермелле. Ҫуллахи тапхӑрта вӗрентӳ ҫурчӗсене ҫӗнетесси пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Ӗҫсен пахалӑхне вара ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмалла. Республика ертӳҫи ирттернӗ канашлура ҫакӑн пирки пулчӗ сӑмах. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗлӳ паракан ҫуртсемпе вӗсен спорт лапамӗсене юсама 600 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Пурӗ 98 объект. Халь ҫӗклекен тата тӗпрен юсаса ҫӗнетекен шкулсем 5. Шупашкарта тата Етӗрнере кермен пек вӗрентӳ ҫурчӗсем уҫӑлӗҫ. Канашлӑва пухӑннӑ яваплӑ ҫынсем асӑннӑ лапамсенчи ӗҫ-пуҫа тишкерчӗҫ. Кӑлтӑксемсӗр мар иккен. Хӑш-пӗр районсенчи шкулсен спорт пӳлӗмӗсене юсассипе паян кунччен те килӗшӳсем туман. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва кӗске хушӑра татса пама хушрӗ. Пуҫланӑ ӗҫе тӗрӗс-тӗкел вӗҫлемелле. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра 150 шкулта спорт залне ҫӗнетнӗ. Ку проекта пурнӑҫлама 150 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул кашни шкултах хальхи йышши спорт пӳлӗмӗсем пулмалла. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене садикре вырӑнпа тивӗҫтересси те паянхи тӗп тӗллевсенчен пӗри. 3 ҫултан аслӑраххисен ыйтӑвӗсене татса панӑ-ха. Халӗ вара тата кӗҫӗнрех пепкесем валли ясли ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал шӑпӑрлансене 16 ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илмелле. 10-шӗ тӗп хулара, 2-шӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта тата пӗрерӗшӗ Канашра, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Комсомольски районӗсенче. Пур ҫӗрте те тенӗ пекех ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Шупашкарта кӑна пӗр ача садне ҫӗклекенсем палӑртнӑ вӑхӑтран нумай кая юлнӑ. Ҫавнашкал явапсӑр строительсемпе тунӑ килӗшӳсене ҫийӗнчех татма сӗнчӗ республика Пуҫлӑхӗ.